Botso bana ba ntate. Botso ba kgethwa ba ka mogae. E leng ba kgethwa ba Enosh Global Holiness Church. Ba kgethwa ba lerato. Ba kgethwa ba we ba kgethilweng ke Modimo ka sebele. Mena mong wa rona. Mme re a tebogela re le ba kgethwa ba Enosh Global Holiness Church. Ba Modimo wa lerato o re tsere a re tshela ka gare ba ka fase ba ka gare ga lephego la gago le ntona. E le lephego la bophelo. E le ge a be a direla gore lefase le tle le mo tsebe ka rona. Re leboga poloko ya gagwe, re leboga go bolokega go fitlha ngwageng ena re le mo teng, fitlha sebakeng sela mo re mo teng. Fela ga re bolele gore ke ka ra tsamaya ka lefase la ka teng. Yona ke tsela mang le mang o gona moo. E fela re na Enosh re bolela le Modimo wa rena ka lebaka ka moka ka dinako ka moka gore re seke ra re re tsamaya lefase la ka moo ra ba re utswitswe ke molomo, ra ba re utswitswe ke Satan. Ebile ge re tsamaya re boela gae tulong e kgethwa e leng tulo ya ntate Yeshua magodimong. O rialo re tebogela go menagane letsatsing la lekgono e letsatsi le kgethilweng ke ena ka sebele. Ga ke lebale go dumediša le bakgethwa ba gešo ba maloba, ga ke lebale go kgotšiša le masioni a gešo ba malobaloba, ga ke lebale go kgotšiša le bazalane e leng bongwaneshu le go dipasta tša bona badiši ba bona ka se lebale go dumediša go kgotšiša le maapostolo ka moka ga lena bona bakgethwa le bana ba Modimo ka moka ga bona bao ba dumelang gore Modimo o teng. Ka go rialo le bana bešo, ka go rialo le ba potšwetse le nna gobane le nna ke a dumela gore Modimo o teng, ntate Yeshua magodimong. Jwale ka metleng letšatšing lena le kgethetsweng rona bakgethwa ke letšatši le bohlokwa go rona. Ke ka moo re bonago sebakeng sena e le ge re itukišetša go tlhakana le Modimo wa rona, e le Modimo ka o tee le Modimo wa Atama, e le Modimo ka o tee le Modimo wa Enosh. Yo Enosh e le morwa wa Seth. Bona Modimo wa Enosh ke Modimo wa ka. Modimo wa Abrahama ke Modimo wa ka. Modimo wa Aaron ke Modimo wa ka. Modimo wa Moses ke Modimo wa ka. Modimo wa Samuel ke Modimo wa ka. Modimo wa Hezekiel ke Modimo wa ka. Bona Modimo wa batlotlwa ka moka ga bona ba ba bileng gona ba Modimo ke Modimo wa ka. Modimo wa morena Jesu ke Modimo wa ka, e leng yena ntate Yeshua magodimong. Yena yo we a nromilego gore ke tlo tšwetša pele ka mosebetsi wa morena Jesu. Mosebetsi o morena Jesu a ile go a kgethelwa na go tla lefaseng la ka teno. Mosebetsi o Moša a ile go a kgethelwa na go tla ka lefase la ka teno. Mosebetsi o Enosh a ile go a kgethelwa na go tla ka lefase la ka teno. Mosebetsi o we Noa a ile go a kgethelwa na go tla ka lefase la ka teno. Mosebetsi o we Paolo a kgethetsweng gona go tla ka teno. Abraham a kgethelwa na go tla ka lefase la ka teno. Le nna ke kgethetswe ona mosebetsi o ke tlo tšwela pele. Ke a go tshepiša bona ntate ke re le ka morago ga ka mosebetsi o ne o tla tšwela pele ke mosebetsi o ka seke go a ema. Bona taba ena e pakile ke morena Jesu a re ke a goma ke ilo le nyakela moemedi mo e leng moya o mokgethwa yo a tlo ba le lona
ka dinako ka moka go ya go sa feleng yena yowe a tlogo tswela pele le mosebetsi ona mme a le ruta tšeo ke be go le ruta tsona a ba le ruta le tšeo di sa tlago a le tsebiša le ka tše di sa tlago bona ditaba tše tate morajeso o di boletše mo go Johana 14 verse 26 a di bolela mo go Johana 14 verse 16 go tlogara Johana 16 mo go Johana 16 verse 1 up to 19 a bua gape a di bolela gape mo go Johana 13 Johana 13 mo go verse 16 Johana 13 mo go verse 20 Johana 13 mo go verse 31 to 32 mme yena morena ke sayo le yena o pakilwe pele ga ge a etla o pakilwe bo moprofeta Zakaria ba tsebišitšwe ka ga yena bona ke Zakaria 13 verse 1 up to 6 le yena o pakile morena Jesu o tleng ga gagwe o pakilwe ga sanka go ba sephiri jalo le nna go tleng ga ka ga sanka go ba sephiri morena Jesu o pakile a re o tla memedi yo a tlo go lutša ditšhaba tsena e leng gore tse dingwe tša tsona sa le ga lutša tsona bona a re ke sa le tshwaretše tše dintšhi ke ge ya bolela jwalo mo Johana 14 verse 16 to 19 a re ke sa tshwere tše dintšhi ke be ke tshwanetse le ruta tsona e fela ga jwalo ka ge ke tsamaya nke ke ka lefa tsona di tla le imela fela o tla tla memedi advocate in Holy Spirit the comforter o tla tla mme o tla le ruta ditaba tsena a tšwela pele le tsona o tla le ruta le tše ke seng ka ruta tsona o tla le tsebiša seo e le go sebe a le tsebiša seo e seng se senkeng sa loka seo e le go sebe a le tsebiša ka kotlo a le tsebiša le ka bokgethwa go rialo ngwanantate ditaba tše di bile teng go nna go kgetho ya morena Jesu ge a be a nkgopela go ntate wa gagwe e le go ntate wa ka gore re tlotla re tšwetše pele ka mosebetsi ona bona o gopotše gore morena Jesu o rile nthwena e tla ba teng go ya go sa feleng bona ebile ba bile gona pele ga ka morago ga morena Jesu bao nthwena ke ding ga bona mme ba tšwela pele ka yona ga jwalo ngwanantate ke ya go tshepiša nthwena e mo go nna jwalo tše tsohle ka moka ga tsona re tla di bona ka mahlo re tle ra emela gore re tle re naganele goba re no gopolela goba re no šušumetša goba re no kgomaretša dinaka tša kgomo gobane ge o ka di kgomaretša ga di dule dinaka tša go kgomaretša di keke tša dula fela bao ba šetšego ba ile ba ba kgauswi le moemedi yo yena yo ba bolela go lwena sebakeng sena ba na le bopaki ba na le di-testimony ba ka go hlalošetša wa gora wa ja wa gora bona e re se ke ra e gata re ya pele ngwanantate ditaba tsena re sa tlo bula pitša re sa tlo sola re sa tlo ja re feleletsa mona re tla ba re kgoši ka moka ga rena mme re tla ba e le ge re hlwatsegile dipelo tsa rona e tla ba le ge re kgotsofetse ka moka ga rona gobane re tla ba re utlwile ka dithuto tša legodimo dithuto tše di re tshwanetšeng tšeo e leng gore re a di tliseba and then re tshwanela ke gore re be ka gare ga tsona ba bohle ka moka ga rena bao e leng gore a dumela gore modimo teng e le ge re dumela ka pelo ka moka e le ge re dumela re na le nnete ya ka ge ke tlhalošitše maloba le maabane ka re ka gare ga tempele goba ka gare ga ditempele goba ka gare ga dikereke re na le baloi e fela ba šikašika le rena ka gare ga dikereke ba tumiša leina la modimo le rona e fela e le ge e le gore ba apere nku letlalo la nku bontši go le bona diphupujwe
ile ka tlhalosha le bopaki jo ka lefa jona ka botlalo bona nka go eletša kare etela kwa go YouTube o nyake Enosh Global Holiness Church goba o tsene mo go Google o nyake Enosh Global Holiness Church o tsene mo Facebook o nyake Enosh Global Holiness Church o tsene mo Twitter o nyake Enosh Global Holiness Church ke mo tlo go hwetša dithuto tšaka ke mo tlo go di hwetša ka botlalo go tloga kwa fase kwa re thomago last year ka 2019 bona ministry bona o thome go tšwelela ka gare ga batho go tloga mo go 2019 ka January e fela ministry mo o kgethilwe ke modimo pele ga ge ke kgomarela popelo ya botswadi wa ka wa sesadi taba tsena di gona ka gare ka testimony ya ka ya mathomo ge o tsene gona ka mola go YouTube wa tsena mo go Google wa tsena mo go Facebook wa tsena go Twitter wa re Enosh Global Holiness Church ke mo tlo go phutela taba tsena ka botlalo e fela ba ka ka metlheng ngwana tate e re pele he re tswela pele ka mosebetsi ona re kene ka gare ga thapelo re meme yo matla yo magodimo yena yo a nrometšego fa lefaseng gore ke tle ke gakologe wena a re mo kgopele e le go ntate wa ka e le go ntate wa rona mme re kgope go yena gore go be yena tlo go tsena ka gare ga mosebetsi ona go be yena tlo go tsamaiša go tloga mathomong go fitlha mafelelong a re kone matlho bona ntate re rapele gobane ka gare ga mosebetsi ona ya go kena ka ona ke mosebetsi o hlomphegago mosebetsi o kgethilego ke mong ka sebele ga se mosebetsi o kgethileng ke motho wa lefase gomme ke mosebetsi o tswang ka gare ga mong wa ona yena yo a re tlhotšego a tlhola le lefase mme a ba e le ge go se motlholo mosebetsi o bile teng go thoma ka Enoshi yena morwa wa Seth yena nkgethwa goba motlotlo wa mathomo wa go romela lefaseng go tla go rutša ka dithuto tša ntatešo wa magodimo yo a ile go ga fitlha a tsenela ka ga setšhaba sa baheberu yena yo Seth a rilego Seth morwa wa Adam wa boraro yo a rilego ga a mo belega a šetše yena Seth a ena le over 100 years if I'm not mistaken ba na le 107 years mme o rile ga a mmelega le dikgaetšedi tša gago tše pedi mme go a re ge Seth a belego morwa a thaba a re ke belego morwa ganthe go belego morwa wa modimo ka sebele ga wa belegwa morwa wa Seth ke ka moo ka dinako ka moka ke nako go phutsa bona ntate ka re modimo ga e tla go lena o tla ka morongwa wa gagwe o tla ka motlotlo wa gagwe o tla ka Mesia wa gagwe o tla ka yowe a mo kgethilego gore a kgone go tla go lediša e le lena bomang e le lena mohlapi wa gagwe jalo e re se ra telefa pele ga re kgopela yena gore a tsene ka gare ga ditaba tše re ya go rapela bana ba tate a re ponyeng mahlo re kgopeleng go yena mo lebitsong la ntate morwa le moya galang modimo wa mogao modimo wa lerato modimo wa bophelo wena o re kgethile go ntate re se selo re le matlakala fela re be re tlhakiša ke baloi ba re fetošitše di-football ba dira se ba ratang ka rona re fetogile dipokolo goba ditonki mme le ge bosegare ba re ntšhetša lela mohlagareng ba thabiša ke gore ge ba re bona ba gopola mantšibua goba bošegong jo bo fetilego ka mo e leng gore e be ba re trapa ka gona re kitima re ya go bakgela metsi re kitima re foroma ditena re kitima re dira mešomo e ba e nyakago e le ge ba re šomiša re fetogile dipokolwana tša bona mme gore ge go esa ge ya go bona a thaba wena wa re wa nthabiša kganto o gopola tša maabana tša bošego ka mo a bego a go šomiša ka gona ka mo a bego a raloka ka wena jalo ntate wa re ntšha ka gara bokgoba jo bo jalo ka jowe wa re tšea wa re bea kgausi le wena wa re tsentšha ka gara ga lephego la gago le letona lephego la bophelo mme le ge ntate o nyaka gore lefase le tle le go tsebe ka rona mehlolo o šetse o re bontšitše yona ntate o šetse o re šupeditše tšeo re be re sa di tsebe mo a šupetša le bana ba gago ba ba loka gara mohlapo wa gago ba bangwe ba bona ba hwetša mesebetsi ba bane ba sa bereke
ba bang ba bona ba khwetsa dipasari, ba bang ba bona ba golega ka mekgwana e mentši, ba bangwe ba khwetsa pholo, ba bangwe ba phonogishwa ka gare ga legano la Sathane mo a kgona ba phonogisa ntate. E fela ntate tše tsohle ka moka ga tsona ga di dire ke rena di rape wena, mme go phethagala wa gago morero gobane rona re ke ra kgona ge se ka wena ntate, gobane wena ke wena yo re etsetsang mehlolo, gomme rena ga re kgantšhe ka go dira mehlolo, re kgantšha wena ntate, re tumiša wena ntate gobane ke wena dira mehlolo yewe ka mahlo re bona. E fela ntate bophelo ba gago ge wena ntate o kgethile gore jo bophelo wa botšea wa bo kganoga wa bo hloka bo boela go wena, rena re ke ra bo thibela gobane tše tsohle ka moka di matsogong a gago. E fela rona re tlo phološa bao ba phološago ko wena gobane rena re le barongwa re kgethetšwe go etsa mosebetsi wa gago, re sa dirile mosebetsi o leng wa rona gobane rona re le batho ba lefase re ke ra kgona gore re dire mehlolo gobane mehlolo ke ya gago. E fela rena o kene ka gare ga rona re etsa mehlolo yeo e leng gore ke mehlolo e etsang ko wena ka sebele. E fela ka mahlo a nama ge motho a lebeletše a bone ke mehlolo e etsa ke rona gantši etsa ko wena ka nama ntate. Bao ba dirago mehlolo ya lefase ntate ke ba ga diabolosa, ke bona bawe ba kgethilego ke yena go tloga mola morakago ka lefase ka legodimo ntate a tla ka mo lefaseng. Gona mo ntate o bile gore bontšhitše tulo ya gagwe mo a ruilego wa šetše go ba tšere lefaseng lena re le mo go lona, mme ba wela ka legorong la gagwe, ba wela ka gare ga lešaka la gagwe. Bona ntate re rapediša bolwetši jo bo tsenego jwa corona jo e leng gore bo fetša maphelo a batho, maphelo a magaga bo rona lefase ka bopepetla, e sego mo nageng ya ga bo rena fela. Re re hle ntate bolwetši jo bo tšweletšego jo ge ba botlile ka kotlo e tswang mo go wena, hle ntate re mamele o re utlwele bohloko, re utlwile go lekana, re lebalele melato ya rona yeo e ka ba go ebiditše kotlo ye, e le melato ye mengwe re e tsebago le re sa e tsebego. Re ntšhe ka gare ga melato eo ntate, mme o boe o re utlwele bohloko gore go seke go atla go a tsena luba la go swana le le ya pele, mme le ge le tšea maphelo a rona, maphelo a gabo rona ngwana bo rena jwale jwale. Go wena fela ntate o ka go rarolla bothata bona gobane le yena diabolose goba motho ge wena o sa rate go ke go a diragala. Ke ka fao ntate re kopang go wena ka dinako ka moka gore go ba wena tlo go re direla mogao mo re lebalele melato ya rona gobane go bile jwalo gantši ntate mo le ditšhabeng tše dingwe tše di fetilego lefaseng la ka keno ditlogo lekhuku tša bona di sa tsang di le teng e leng rena le ba bangwe ka moka. O ile wa tliša malwetši, o ile wa tliša metsi fula, o ile wa ba romela ka madira ka mašole ba tšea maphelo a bona ntate e le ge ba be ba go senyeditše. Re a dumela ntate gore lefase la ka keno le re le mo go lona melato ke e mentši ye re e dirago ya go fapana-fapana, mohlomongwe ka baka la mebušo yeo re tseneng ka gare ga yona e le mebušo ya diabolose, mebušo yewe e leng gore e beakantšheditšwe go iša mmušo wa gago, mebušo yeo e leng gore e beakantšheditšwe gore thopa gore o wele ka gare ga lešaka la diabolose. Ke ka mo ntate re kopang mogao wena, ke ka mo ntate re kopang bophelo go wena gore o re tšhireletše ka dinako ka moka. Re ya go mema ntate gore o kene ka gare ga mosebetsi ona re yang go kena ka gare ga ona e le mosebetsi wa go tumiša ntate gobane ka gare ga mosebetsi ona re kenang ka gare ga ona ke mosebetsi o e leng gore re tlo ikopela bophelo, re tlo ikopela mahlogonolo, re tlo ikopela tšohle ka moka ga tšona tše maleba gobane go wena ntate re ke ra kopa tše dibe gobane le wena go se wena e mobe o le yo kgethegilego le rena re ikopela gore re be ba kgethwa ba nnete,
re direle ba ntate o tsene ka ra mosebetsi ona go bona o tlo go tsamaisha go tloga mathomo go fihla mafelelong lebitso la gago ntate morwa le moya galang amen ra eteboga wa lekgono ke mosebetsi wa ka mehla ke mosebetsi o re keneng ka gare ga ona e se mosebetsi wa rona mpa e le mosebetsi wa ntate wešo wa magodimong ke ka moo re go ka dinako ka moka ge re kena ka gare ga ona ra thoma ka go momema ra thoma ka go mo kgopela gore a tlo tsena ka gare ga mosebetsi ona gore a kgone gore a tsene ka gare ga mosebetsi ona go bena tlo gore tsamaišetša mosebetsi o gobane mosebetsi ona ke mosebetsi wa gae ga se mosebetsi wa motho wa lefase bona jwa ka ge le tseba bana ba ntate ka gare ga Enoshi Global Holiness Church re romilwe gore re tle re le tsebiše le tšeo morena Jesu a rile go a tsamaya a se a le tsebiša tsona bona ke tle ko go gopotše ngwana ntate ke re go tsebiša o bule ditsebe tša gago gore diabolos tulo ya gagwe e ka mofase ga lefase le re lego mo go lona mo e le gore scientist ba le ge ba lebelela bona ba bona go le metsi gantši satane o ba utametše lefase mo a dutšeng gona mmušo wa gagwe o ka mofase ga lefase le re lego mo go lona ke mo ke šetse go tlile ka fihla tulong ewe ke tsamaile le ntate wa ka modimo wa ka wa legodimong modimo wa Enoshi modimo wa ka spiritually ra fihla tulong ewe re fihla tulong ewe ra kgwetsa mašabašaba mme ka gare ga mašabašaba awe ke tsebile motho ka o tee fela ke tsebile koko wa ka mmelega motswadi wa ka wa mosadi goba mmelega motswadi wa ka wa mme yo a bele go bomma baka mme a ba ile ge a ena le koko yo mongwe yo ke sa mo tsebego e fela a nthiba gore ke seke ka batlamela mo mašabašabeng mme ke tsamaile le lentšu mme go a re go nna la re wa ba bona batho ba ke bawe ba be go ba hlankela mmušo e šele ge ba sa le ka mola lefase le re tswang go lona ke bao ba hlankela mmušo wa diabolos mme moragonyana ka bona re tswile re le mo lefaseng le re go mo go lona le la surface area within some seconds ka bona re le ka legodimong mme ka legodimong le gona kgwetsa mašabašaba bao ba bego ba apere go swana ebile bona ba apere go swana ka legodimone ga ke fitlha le lentšu ke fitlha le modimo spiritually ka bona mašabašaba ao ba bego ba tletše ka lethabo bona batho ba bontate le batho ba bomme bona ba apere go swana ka mmala ka o tee e re go hlalošetše gona tate ke re banna goba bontate ba apere disutu bomme goba basadi le bone ba apere di-two piece ba apere formal ba apere hantle ba apere le dikuano ba dikefa ba mephaphatlhogo bona batho bao go le ba ba botse bona ba nthabetse bona ke tle go hlalošetše bona ntate ke re bogareng jwa bona ga gona le kaotio ke lego ka motseba go swana le ga jalo ge ke fetša go hlaloša gore ka mola tulong ya diabolos ye e leng ka fase ga lefase leng ke moo ke tsebilego koko wa ka mmelega motswadi wa ka wa mme koko wa ka yo a belego mma wa ka ke tsebile yena le koko yo mongwe wa ke motseba ena le yena godimo ga mašabašabao e fela ka legodimong ka mola ga mašabašabao ba bo apere seaparo ka setee bona seaparo ka setee se bolela eng se bolela ka unit se bolela eng se bolela gore batho bao ba kgomagane batho ba ke batho ka ba tee jale ka gare ga diabolose batho ba ka go ba bone ba sa apara seaparo ka setee ba no apare mo le mo apere tša gagwe fela le ge e le ba bongwe ka ba tseba ditsebile koko ka le ge tlalošiše jalo le lefase mona re bona dikereke tšeo di kgethilwego bona batho ba teng ba apara seaparo sa go swana re bona tšeo di sa kgethegago yo mongwe le mongwe o apara seaparo sa gagwe ga ba apare dikobo tša go swana taba ena ya dikobo tša go swana ena wena ntate wena botse go ditsebo tšhelitšego e tswa e le ka legodimong ga se taba ya lefase bona le diaparo tše tša di-spiritual jacket go swana le se ke se apere go mo spiritual jacket ela ke apere go mo ke diaparo tše hlagang ka legodimong
ga se diaparo tše di tswelelago ka fela ka gare ga mogopolo wa motho fela bona ke go tlhalošetše ke re ke na le diaparo tše fapanago tše di-prescribilego ke ntate šwa magodimong le kaone goba burabura yeo e prescribilego modimo o nagileng ka gare ga ena bona le phuthego ya ka o e prescribe diaparo jalo ga e thome ka rena taba ena ga e thome ka rena le bona bo Aaron ba ile ba tlhakana le tsona taba tseo le bona bo Moshe ba ile ba tlhakana le tsona le ba bangwe ka moka ga bona ba ile ba prescribe-la dilo tsena ditaba tseo di tswelela gabotse ka gare ga mangwalo a dilo go apala le kgono bona ka gare ga boetapele jwa setšhaba goba boetapele jwa mohlapi wa ntate šwa magodimong ka gare ga baebele ka dinako ka moka re bone boetapele bo le mo matsogone a batho ba bontate ga sa nka ra bona boetapele bo le matsogone a batho ba bomme jwale ke fawe e leng gore le kgone re ile fahlolana ka taba e jwalo ka eno gobane lefase mona go na le tatlhego that's why go tsena balwetse ya bantšhintši bo corona bo AIDS le ba bangwe jwalo modimo a le ka go fetiša manyala modimo le ka go fetiša mafela a gobane re itirela lethatela gobane re ba ikaketše bona modimo le ka gore fetiša o le ka gore go gola gobane re a mo kwatiša bona bana ba ntate ike le ka ba bao le kgethegilego ka dinako ka moka la thabiša ntate šwa magodimong mme la tsamaya ka tsela e kgethwa tsela e kgethilego ke yena ka sebele gore ka dinako ka moka le tlelebe ba kgethwa bona o ba mokgethwa ga go rekišwe wena ka bo wena o tshwana gore o ipotše gore ke a tswa wena diabolose ke ya go laela ke a tsamaya ka gare ga mekgwa ye modimo a sa kwane go le yona e ke atla ke ya go tsena ka gare ga mekgwa ye modimo a e nyakago ka gare ga tsela ye modimo a e nyakago bona le kgone re latlhegile re bona go e na le dipasta tša batho ba bomme bona le kgone re latlhegile bula ditsebe nkwe ga botse ngwana tate re bona go na le dipasta tša batho ba bomme yes of course dibela le nako botsa re tatlhego ntho eo goba ke re ke bogaswi ma e re bebe gabotse ke re ke bogaswi o ka re ke tatlhego a ke ebe gabotse ke bogaswi bona ntho ela ga re na le yona ka gare ga buka ye ka gare ga buka ena ga re na le mo le gore a bona mme a eteletše phuthego pele diphuthego tše ga di thome ka rena le kgono di tswa gona kwa moragorago kwa go thoma ka bo inoši ba kgethwa ba batlotšwa ba mathomo wa go tla mo lefase la tla botša ditšho tša modimo yena ebile go bile wa mathomo mohlomongwe ebile ka ba golo wa mafelelo a ile go a bopa motho a mmodirela moya a phela jwa ka ge go bile jwalo go atama modimo a mmopa mmodirela moya phela efela inoši le ena ga re mo lekantšhe le modimo ebe le motlotlo wa modimo ebe a kgopetše maatla ga modimo gore a dire jwalo ka gore ba na le pressure bahebori ba nyaka go mmolaya ba re mo itira motho o itire mokaone gore ke yena ngwana wa modimo jwalo o ba ganetša go rapela modimo ešene jwa ka ge a ba kgoditše ka tatlhego modimo a ba mo rometše gore a tla ba gakole ka ga tatlhego eno jwale le nna ke ya go ntšha ka ga tatlhego eno ke re e tswa ka gare ga matsogong a diabolosi o tlile ka mebala e mentši diabolosi o tlile ka ditsela tša go fapana o tlile ka makatanamane go tla go latlha wena ngwanantate gore o wele ka gare ga moletlo wa lesisi wo gomme a kgone go ipshina ka wena go tla go tswa ka matsogong a modimo e fela modimo ga a fele ke diabolosi modimo o nyaka kgetho ye e tswago mo go wena ngwanantate modimo o nyaka kgetho ye e tswago mo go wena ka bo wena kwele tshwanetse go ikgethela tsela ya nnete e fela ka ge diabolosi a tlile ka makatanamane bona wa le phasamiša mane bona wa le gakantšha bona tše dingwe tše re hlakanago le tsona tša mathata ke ka baka la tatlhego ye re kentseng ka gare ga yona ke go fetša go hlalošetša ke re bona le kgone ra dipasta tša bomme tšeo e leng gore ka gare ga buka ya rena
ye e bitswago buka ya modimo ga re na le tsona gona gore di thoma lekgono ke tsona tsewe di tlilego ka tatlhego yewe e leng gore e na le influence ya diabolos go tla go latlha ngwana ntate bona ka gare ga thuto tse ka gare ga tsamaiso ena ya modimo re tseba ka kilelo bona motho wa mme o ya mabakeng bona motho wa mme o ya mabakeng o ba le the menstruational period bona motho wa mme o ya kgweding bona ge go tsagela tabe ba ka eng ke ena magwe montšha ka gare ga borerona wa modimo gobane taba ena ya modimo ke taba e bohlokwa ke taba eo e tsamaišanago le kilelo ke taba ena e tsamaišanago le kilelo jale ka gare ga kilelo re tsamaišana le go hlweka jale ka gare ga go hlweka re tsamaišana le pholo ye e tla ka gare ga motho ya ikilelago e tla ka gare ga motho ya hlwekilego bona ngwana ntate ka sekgethwa goba ka se modimo taba ena ya go ya mabakeng e na le tšhilafalo ka gare ga yona bona ka se modimo taba ena ya go hlakanela mapai e na le tšhilafalo ka gare ga yona ka sekgethwa goba ka se modimo taba ena ya go hlakanela mapai e na le tšhilafalo ka gare ga yona e fela motho wa mme go le moruti na tšatši le a le mabakeng o tla ya mamampele ga phuthego na tšatši le a le mabakeng o tla e bala jwang baebele e fela tabela go tlhakalela mapai go tla ba le matšatši a kgethilwego maybe a day before tšatši lela re ya go kerekeng ya ba le tšatši le le hlomphiwago gore mabaka a mapai a emišwe go kga morogo go emišwe o rialo e tla ba e le ge go preparelwa go ya go tlhakana le ntate wešo wa magodimo yo a sa nyakego go šilafala na jwale wena motho wa mme go le mabakene wa tlhakana le matšatši ala a modimo matšatši a kereke go ile o diregang ka ga wena e fela motho wa lefase ka go rata dilo go feleleditše a ikgethela le go tsena ka moo go sa mo tshwanelago ka go rata dilo o feleleditše a wela ka gare ga tatlhego ka go rata dilo o feleletše a ipatlela magala a mokgoleri mo tlhogong bona o nthetše ngwana ntate o bule ditsebe ke re sena ke tla go ruta sona mo ke nnete fela ka gare ga taba tša modimo re bolela ka nnete ga re bolele ka maaka ka gare ga taba tša modimo ga re lebelele go ikgobakašela mašeleng go ikgobakantšhetša mašeleng ka gare ga modimo re lebelela gore batho goba bana ba modimo ba sokologe mme ba tsene ka gare ga tsela yo modimo a ikgethilego a ikgethela bona gore ba tsamaye ka yona ai man ke tšo ka dumela le nna ngwana ntate ge ka re 75% mo lefaseng ba tsene ka ga diabolos ai re di hlaloše ke lona mmušo wa gešo constitution ya ona wa re gakantšha man gore o dumelela di-gay di nyalana gore o dumelela di-lesbian di nyalana ka gare ga baebele go na le lengwalo ke ile ka lebalela lona kwa morago tšatši ongwe tla gopola gape ka lebela ka lebalela lona ke sa le gopola re kene ga go dumelele gore batho ba seng se tee ba nyalane goba ba ratane ke bogafi dio tšeo di tswale jela tša bopasta ba batho ba bomme ke bogafi bara constitution ya rena ya dumela ditaba tše di bale ka tšeo ke ditaba tše dintši tše di phošagalago tšeo e leng gore e be di tshwanela gore di gape ka mokgwa wa semodimo gore ka mokgwa wa sekgethwa gore re tle re avoide malwetši ya re tle re avoide kotlo ye re avoide dilo tše dintšintši tše mathata a mantši a go tloga modimo bona ngwana ntate ke re ka gare ga buka ya rena ga go na le
le scripture ka se se kilego sa tlaloša morotho wa mme a eteletše phuthego pele bona le kgono le re na le teacher wa ntate le teacher wa mme ga go a phošagala moo na le nnese wa ntate le nnese wa mme ga go a phošagala moo ke di-position tša lefase tšee go na le teachere wa lephodisa ra na le lephodisa la monna la ntate ga go a phošagala na le nnese ya monna le ya ntate le ya mosadi ga go a phošagala moo go na le di-portfolio go na le tša mmereko tšeo e leng gore di dumelela both genders di dumelela motho wa mme le wa ntate mara e fela ka go rata dilo re feleleditše lefase le tšea gender tše pedi tše ba tsena ka gare ga mošomo wa modimo mošomo wa tshepedišo ya modimo mošomo o e leng gore o kgethetše motho wa ntate na gore o kgethetše motho wa ntate motho mo ka bula ditsebampo gabotse na gore o kgethetše motho wa ntate motho wa ntate ke yo modimo a ile go ga bopa motho a mo swantšha ka yena motho wa ntate ke yo modimo a ile go ga bopa motho wa lefase a thoma ka yena motho wa ntate o rile ge a bopa modimo ra modimo o rile ge a bopa motho wa ntate a bopa motho a te swantšha ka motho wa ntate modimo o rile ge a bopa motho a thoma ka motho wa ntate na wena mofokati wa go tšwa mo dikgopong tša motho wa ntate wa go se tloga modimo wa go tšwa mo dikgopong tša motho wa ntate wena mofokati wa go tšwa mo dikgopong tša motho wa ntate wa go se tloga modimo wa go tla lefaseng ka kgaogelo ya motho wa ntate gore o tlo fokatše motho wa ntate ka gore modimo a bone gore ka lerato la nago le lona mo godimo ga motho wa ntate a bona gore go tla bolawa ke bodutu bona a mo etsediša a mo idibatša a mo etsediša gore bonyana jo bonnyane a ntšha kgopo ya gagwe a bopa wena motho wa mofokatši wena motho wa mme gore o tlo kgone go fokatša motho wa ntate bona ka go se diragane mo wa re go fihla mo a ba šetlo senya bona wa tsentšha motho wa ntate ka ra sebe modimo o beakantšha dilo tša gago ka lenaneo ba ntše a tseba gore nako e tla fihla mo e leng gore o tla fa taelo ya gore ba lo tswalang leate a go phethagale morero e fela motho wa ntate wa mme a ba šetše a šušumetša motho wa ntate ka gare ga sebe jalo le lekgono motho yowe wa mme o khutlumpetše ka gare ga dikoma a re dikoma ke tšešo mpa go ntše go se tša gago morero ona o kgethetšwe motho wa ntate a senke ra kwa ba e rego ne le magata lena ba go etelela phuthego pele ga sanka ra ekwa taba ye jalo le kgone re a makala go ne le magata lena ba go etelela ditlhakwa modimo pele sepedi sa bašo se re tša ke ya tshadi pele di tla wela ka lope bona wena o re no advocate o bolela ditaba tša kgale advocate o bolela ditaba tša kgethologantšo advocate o bolela ditaba tša go gatelela ba bangwe advocate o sa bolela tšela tša maloba bona ka gare ga taba tša modimo ga gona fishing bona ka gare ga taba tša modimo ga gona gore tše ke tša lekgono goba tše ke tša maloba jale ka gare ga taba tša modimo re tsamaya ka hlompho re tsamaya ka go ilela re tsamaya ka go tšhaba re gata ka boya modimo wa tšhabiwa modimo wa hlomphiwa modimo o na le ba ba kgethilego modimo o na le legoro leo a le kgethilego ka gare legoro leo a le kgethilego a buša a kgetha batlotswa ba gagwe bawe ba tsamaišago mosebetsi ona bao ba swana gore ba etelele pele motlhapo ona jale le kgono re bona tatlhego ke ye ke šetse go tlhalošetse ngwana ntate ka go fa motlhala wa mathomo wa morago kwa kile ka go tlhalošetša kare go na le dikereke tša di-stage dramas di-stage dramas tšewe tšee ba di dirago mola
go na le leihlo tla kgona go lemoga gore ke tse di bua ka kwa go sankoma ka kwa go sankoma re na le batho ba gowa ba rurumela ba ba thuthumela bona go tsena ka dikereke tsa stage dramas o lo ba khotse batho ba ba jwalo ka ba gowa ba rurumela go ra gore batho ba shumisha pheko ka eteng jalo mola e le gore ka gare ga Baebele re na le mangolo a mantši a thulanago le ditupe a tshwela go disankoma go tloga gona kua ga kgoši Farao kua ke mo re ile go ra bona gore sankoma ga a fete modimo ra bona mohlanka wa modimo moshe a romile kua go Farao a go lokolola Baiseraele bona Farao a bitša disankoma tša gagwe tša fitlha tša dia mehlolo ya tsona mo tša latla le dinoga fase tša go thušetša moshe modimo a mmotša rona le para le le tshwere le latlhele fase a le latlhela fase la fetoga noga e kgolo ya go feta tšela tša gona tše dintši la dimetše jalo sankoma ke yo monnyana ga modimo sankoma kwa legoro la diabolos lona lewe modimo a go romela inoši mokgetho wa gagwe wa mathomo go tla lefase mo go tla go gakolola ditšhaba gore di seke tša rapela modimo ešeng jalo le lekgonle le rometše ka yona taba yona eo nna ke bolela jalo kore ke rometše for yona taba eo go tla go le ntšha ka gare ga manyala go tla go le ntšha ka gare ga tatlhego ena gore le tsamaye ka tsela e maleba le tsamaye ka tsela e tshwanetšego bona lekgonle re tla go bala mangwalo awe e leng gore a tlo re bontšha ka hlompho a re bontšha ka kilelo a re bontšha ka motho wa mme gore maemo a gagwe ke ya mafe mo lefaseng le ka gare ga dikereke le ka gare ga dibaebele le ka gare ga lapa la gagwe pele ga ntate wa gagwe ra bontšha ka uniform ya kereke gore e kgethetšweng gore e be teng ra bontšha ka diaparo tša baetša pele ba kereke ba ba kgethilego ke modimo gore na o ba kgethetše tsona ka lebaka le lefe le ra bontšhwa ka tsela e kgethwa yeo batho ba ba tsamago ka yona le ka moo go tshwanetšeng ka teng mme a baelege re tla ba re bulegile